Rêxistina Jinên Azadî Xwazên Kurdistanê Rejak ji bo şehîd zîlan merasîmek organîze kir. Di merasîma li Silêmaniyê de şehîdên jin ên meha Hezîranê jî hatin bibîranîn. Merasîm daqîqeyek bi rêzgirtinê dest pê kir. Şehîdan xaonî rasteqînê em gelen, şehîd namirin. Piştre, endama Rejakê Tîna Adil, nameya şehîd zîlan a kulpey xweş dibû xwend. Balan mejûy Kurd, zor li dûre û çavdêrî kira û komelgeya Kurdistan li bwerî pêşkeûtinî civakî û li astekî zor nizimda mawetewe. Li penavê azadî welatekî de gelî Kurd zor çawa raperî û serî haldawe. Piştre jî peyama komîteya şehîdan û komela jinên Rojhilatê Kurdistanê hat xwendin. Rojî şehadetî heval şehîd zîlan serî rêz û newazîş bo hemû şehîdanî regey azadî û têkoşanî azadî de enewenîn. Weleke seyedî şehîd zîlana hemû jinanî têkoşer û ranzder û berxwederî regey azadî têkoşanî mirovayetî û jinan ve bîreyenînewe. Hîn nesrewtinî azadî xwazî bi gij gewretirîn nikoliyekanî serdem deçête wanê. Merasîm bi pêşandana sînevizyonek derbarê kesayet û têkoşîna şehîd Leyla Agirî, Leyla Yıldız, Sema Yüce, Zeynep Kınacı, Berivan Zîlan û raperîna Ahmet berdewam kir.